Halo, selamat pagi. Kali ini saya ada di Bandara Husein Sastranegara di sisi udaranya di Apron taxiway Alpha. Hari ini kita akan ada Airport Emergency Exercise, yaitu penanganan keadaan darurat. Ketika kita latihan untuk menangani accident yang terjadi di bandara. Penanganan pertama, jadi case-nya adalah pesawat landing terjadi kebakaran dan langsung ditangani sama BKPBK pemadam kebakaran, lalu petugas lainnya ada Avsec, ada AMC dan POM AU, semua terlibat dalam kegiatan hari ini. Mari kita sekarang lagi persiapan untuk mobilisasi orangnya. Ceritanya lagi masuk ke pesawat yang akan dibakar nanti. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel
crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. Iya Pak. MC meluncur ke lokasi acaranya. Itu yang bawa bagasi malah nggak ada bagasinya satu. Udah kalau ini udah habis korbannya, udah habis. Gua lagi di dalam mobil AMC sama Ngarang aja. Ya main bro, kita jalan dulu ya. Ngarang, woi. udah selesai. AMC tugasnya cuma mondar mandir aja ke Sastranegara. Jadi nganterin ambulan. Drivernya driver ini nih, antar lintas provinsi. Sumatera. Hampir Sumatera. ALS. Antar lintas Sumatera. Jadi udah clear, sekarang pembersihan di lokasi. Oh, terus ngisi perut. Pak, jemput pejabat nggak ke sana? Siapa yang mau jemput jalan Bang Rahman? Udah asik. Kita jalan dulu ya. Oke, lanjut. Itu nggak? Nih, lihat-lihat pesawat. Udah selesai tugas kita sebagai MC. Sekarang kita kembali ke base-nya di EOC. Oke. Parkir di sini kita. Yoi. Oke, sweepernya udah masuk ke lokasi. Untuk korban dilaporkan telah semua diangkat ke rumah sakit dan korban yang meninggal telah ditangani oleh tim DCI.
Mantap. Oke, di monitor, di copy informasinya kita menunggu. Jadi demikian hari ini. Untuk membersihkan runway. Bravo. Ini gua bersama korban-korban bencana pesawat. Nah ini nih, backupnya nih. Itu pakai apa item merah-merah kayak gitu? Kapas. Oh, kecap. Disemutin dong ya? Kecap sama apa itu sirup jagung. Jadi latihannya hari ini cukup sekian.